Hoi anō rā e te iwi, e whā tau te roa o te wā i te whakahaeretanga whakamutunga i te whakataetae kapa haka o te motu e kīia nei ko te Mana Kura Tahi. Hoi anō i tīmata anō te whakataetae nei i te rā nei i roto o Whakatū, ā, 45 kapa ka tū ki te whatarangi o te ihi o te wehi hei ngā rā e whā e tū mai nei kia kite ake ai tātou katoa ko wai te toa o ngā toa. Kei Whakatū tā tātou tangata a Rapaera Tāwhai e tatari mai ana, Rapaera e hoa, e te kēhua, e mihi ana ki a koe, kei te pēhea te haere o te rā tuatahi o te whakataetae nā e hoa, kōrero mai, kōrero mai. Ko rangatira kē ki a koe. Heoi, Scotty, me pēnei pea te kōrero, pārekareka katoa ana te ngākau, te mātakitaki i wā tātou tamariki e whakaparuparu nei i te atamira whakataetae ki konei te rori o Paruparu, te wāhi tū ai tēnei o ngā taiwhanga mō tēnei te mana kuratahi o te motu. Nā, koinei te wā tuatahi tū ai tēnei o ngā whakataetae ki roto o Te Wai Pounamu. Me te aha kua roa ngā kaihaute e whakarite ana mō tēnei whakataetae, i runga tonu i te mōhio e whā tau ki muri tōna tikanga tū ai tēnei o ngā whakataetae, ā, whainarī, kua eke te wā. Haruru ana a Whakatū i ngā mana kuratahi o te motu. I tēnei te rangi tuatahi o te whakataetae nui taioreore o te motu. Āe, kua tīmata inanahi nei I pōrihia te hau kāina mona kura. Whakatū, tū puehu. Whakatū, whera kaupapa. Kua tae mai te motu ki te tau ihu o te waka a Māui, nō reira, e mihi atu ki a rātou katoa, ngā mokopuna katoa kua, kua haramai. E 45 ngā kapa nō ngā rohe puta noa i te motu ka tū ki te atamira nei. He whakaputē i ngā karu, i ngā katoa, ko te mana tuatahi te whai. Tōna tikanga whakahaeretia ai te kaupapa ki konei e rua tau ki muri, engari ka raru i te kōwheori, e koa ana te komiti whakahaere kua tū i te rā nei. Ko te whakaaro nui o nā whānau katoa o te motu, tō rātou hiahia te kimi pūtea, wērā momo mahi ki te tautokohia tō rātou tamariki. Hīkaka ana hoki ngā kaiwhakataetae. Hīkaka me te mataku. Hīkaka me te mataku hoki. Āe, tino hīkaka me te āwangawanga hoki. Ke tere, ke tere. Rūmene mai ai te motu. I wehe mātou i te iwa karaka i te pō i te Taite, ā, ka tae ki Pōneke i te rima karaka i te ata i te Paraire, kātahi ka tae mai te kaipuke, ā, ka eke te, te kaipuke, kātahi ka tae ki Picton, ki taku mōhio, kātahi he haerenga anō mā runga pahi, ahakoa tēnā i pai. Me ngā māngai tōrangapū anō hoki. Tana kaupapa tuatahi hei māngai mō Te Taitonga. Ēnei tū hui ka whakapūrua te moko Māori ki roto ki a rātou, e, e rongo ai te ihi, te wehi e rātou anō. E toru anō rā e toe ana, e kitea ai ēnei uri a Māui ki te tauihu o te waka a Māui. Nō reira, Rapaera, he aha kei mua i te aroaro āpōpō e hoa, ko wai hoki ētahi o ngā kapa toa, ētahi o ngā kura rongonui mō tēnei mea te kapa haka ka tū ki te atamira āpōpō? Āe, nō reira, hei mua tonu i te iwa karaka āpōpō tū ai ko te rangi tuarua. Heoi, i mua i tērā kia titiro ake kei muri i ahau ko te, ko ngā whānau o Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna, kātahi anō rātou ka heke i te atamira. E rua kapa e toe ana mō te ahiahi nei, āpōpō anō hoki ka tū ai ko ngā toa whakaihu waka o te tau 2019, arā, ko te Kura o Te Pāroa tērā, nō waho atu mai o Whakatāne. Nā, hei te ahiahi, ā, ka unuhia ko taku pōtae mahi, ka utaina ko taku pōtae pā, pā, i te mea ko taku pēpē me tana kura o te, o Maungatapu, arā, te Pūwhāriki, ka tū hei te ahiahi āpōpō. Nō reira, me noho au ki te mātakitaki, Scotty. Pai, pai rawa atu tēnā Rapaera. E koa katoa ana te ngākau, kua whai wāhi koe ki te mahi i a koe ka hararei ki roto o Whakatū hei ngā rā e whā o tēnei wiki. Nō reira, Ka mihi atu ki a koe e te hoa Rapaera, tēnā koe, kia pai te hararei ki roto o Whakatū e hoa, tēnā koe.